Сахам сирэ барахсан Тиит мастардаах, хатыҥ чараҥнардаах, сүүрүктээх үрэхтэрдээх, киэҥ нэлэмэн эбэлэрдээх, сардааналаах хонуулардаах, дьэдьэн, отон көбүөрдээх, хайалардаах, хотооллордоох, ирбэт тоҥноох, уот куйаастаах бу барыта эн эбээт Сахам сирэ барахсан. Сыспай сиэллээх, хороҕор муостаах, тоҕуоруһан устар сөбүлээн мэччийэр, алаастардаах, сыһыылардаах. Саһыл саарба күүлэйдиир, хара тыалаах, ойуурдаах. Көмүһүнэн, алмааһынан баай, талба талым сирдэрдээх бу мин Сахам сирэ. Хомуспут дьүрүскэн дорҕооно киэҥ куйаарга дьүрүһүйдэ. Олоҥхобут аан дойду барҕа баайа буолла. Оһуохайбыт, миинньэр кымыспыт иһиитэ уонунан тыһыынча дьону түмэн, Гиннес рекордун олохтоон, аар-саарга аатырдыбыт, аан дойдуга билиннибит. Саха ханна тиийэр да суон сураҕа иһиллэр. Култуураҕа, успуорка буоллун, биһиэннэрэ өрүү инникилэр. Бу мин Сахам сирин дьоно, чахчы чаҕылхай сулустар. Сандаардаллар, сырдаталлар, дойдуларын аатырдаллар. Бастар бараммат баайдаах, төрөөбүт дойдум айылҕата, ото-маһа үүнээйитэ, эстибэт эрчими иҥэрэр. Сахам сирин таптыыбын, астынабын, хайгыыбын, дьоллоохпун манна төрөөбүппүн, киэн туттабын саха буоларбынан. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Таммахтар Өрөспүүбүлүкэтээҕи Иэйии литературнай түмсүүлэр чилиэннэрэ Марелла Баишева Сальвина. Сахабыт сирин айылҕата Ким эрэ сааһы кэтэһэр, күн уотугар сыламнаары, ким эрэ сайыны күүтэр, хара муораҕа тиийээри, ким эрэ күһүнү кэрэхсиир, айылҕа бэлэҕэр тиксээри, ким эрэ кыһыны кэтэһэр, аал уотугар иттээри. Сайына, кыһына да буоллун, сааһа, күһүнэ да кэллин, Сахабыт сирин айылҕата саамай күүстээх абылаҥа. Степанида Иванова, Санаара Таптыыбын төрөөбүт дойдубун, киҥкиниир киэҥ халлаан куйаарын, түөлбэлээн олорор бар дьоммун күөгүйэ чэлгиэр алааспын, чараҥым суугунас сырыытын, күөх солко сэбирдэх суһуоҕун, күн көмүс суһума сөтүөлүүр кылыгыр уулардаах күөллэрин. Таптыыбын төрөөбүт дойдубун, өбүгэм олорбут өтөҕүн, ол онно туртайар сэргэтин, туруорбах балаҕан сэмнэҕин. Түҥ былыр үйэттэн утумнаах Тусаһам бу сүппэт көстүүтүн, тыыннааҕым тухары тардыылаах, төрөөбүт мин дойдум көй тыынын. Сүрэҕим үөрэр өрүкүйэр салгын мүөттээх сытынан, дууһам ыллыыр ымманыйар дойду сылаас тыынынан, тулалыыр айылҕам киэргэйэр толору өҥүнэн симэммит, күн уота мөһүүрэ утаҕын күөх чараҥ үрдүнэн ыйаабыт, кэрэтиэн нэлэмэн киэҥ хочо, чэчирии чэлгийэр туоната, көҥүлгэ көччүйэр көҥүлүүр күөрэгэй чыычааҕым ырыата. Төрүтүм тэнийэр түөлбэтэ, төрөөбүт дойдубар эйиэхэ туртайбыт төбөбүт хоҥкута, тапталбыт махтана этэбин.